Dengke na tio. Dalannami ma on martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat keluarga ni berengku dohot borungku sai dipasupasu Debata. Pos do rohanami, tarlumobi di borungku. Molo ho boru, borunami do ho, boru Tumorang do ho di jolonami. Suang songon i ma nang di berengku. Mardos ni roha hamu bere, di na laho manogunogu rumah tanggamuna hombar tu lomo ni roha ni Debata. Dison huboan hami dengke sitiotio. Dalannami ma on martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat ma Tuhanta tongtong na manjoloi langkamuna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, na pinatupa ni nantulangmu dohot tulangmu, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Asa songon nidok ni natuatua dohononnami, sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tulangmuna dohot nantulangmuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami bere dohot ho boru. Mauliate ma. Molo sabola on amang, askop sude dapotan sipanganon. Gabe ma. Tinggal minum botol ma, Red Label.